Selamünaleyküm. Ben Baktal Nur. Le Gaza oğlusu Şefil Odan azamatımın. Men 2017 sebepsizden sebepsiz Kıtay hükümeti lagere kirip katkı kaynağılar men осы ахуалға түсіріп қойған. Одан бұрын бәрі денсаулықтан дұрыс еді. Әзір осы ахуалға түсіп қалдым. Бұл әлемге қылған олар қытайлар айтады ғой. Біз заңды осындай заң қаяқта заңы бар. Еш кінәм жоқ апарып мен бір жыл қамап қинап азаптап семьямды бытшытықпай әйелімді аурушаң қылып әзір әйелім екі дүниенің ортасында отыр. Міне көрсін Қытай мемлекетінің қандай екенін көрсін ел, бүтін әлем көрсін. Біздің қолымызда дәлел сипаттар көп. Әзір көрсетпейміз, халықаралық сотта көрсетеміз енді. Сол үшін менің адамның құқығыма таптағандық үшін сол халықаралық сотта біз өз құқығымызды қорғау үшін арызданамын. Мәңгі қайтпаймын.